ท่านแลกเปลี่ยนกันให้ท่านสอนเรื่องการนั่งสมาธิมีประสบการณ์อย่างไรรู้เห็นยังไงคือในธรรมรู้แจ้งในธรรมยังไงเอาตัวเราก็ไปรู้ผิดทางมาตลอด50ปีแล้วมาแก้ใหม่กับกายแก้ไขใหม่เป็นยังไงเขานั่งวันละ13ชั่วโมงเป็นยังไงนั่งรู้เห็นยังไงให้เขาอธิบายเส้นทางนี้ให้ละเอียด In 1971, before you were born, I was studying in Tokyo, and at the end of that year, I came through Southeast Asia to India. I met a meditation teacher named S.N. Goenka. He's quite well known now, but he was not famous at that time. ช่วงเวลาที่คุณลุงเจเรียนหนังสืออยู่ที่โตเกียวที่ญี่ปุ่นนะคะแกก็มาที่Southeast Asia ค่ะมาแล้วก็ไปที่อินเดียก็ได้พบพระอาจารย์โกเอนกาตอนนั้นก็ท่านยังไม่ได้มีชื่อเสียงแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียง He was born in Burma, but was a family of Indians.And he learned meditation from a Burmese meditation teacher. ก็ท่านเป็นคนอินเดียนะคะที่เกิดที่พม่าแล้วก็เรียนรู้การนั่งสมาธิมาจากสายพม่า The technique was we had a meditation course that lasted 10 days. We did not speak during those 10 days. We got up around 4 a.m. and went to bed around 9 p.m. ก็เทคนิคที่ใช้ก็คือให้ปิดวาจาเป็นเวลา10วันนะคะตื่นประมาณ 4:30 แล้วก็นอนประมาณ 3 ทุ่ม The technique was 3 days of samadhi to help calm the mind. After the mind was calmed enough,We move the mind to the top of the head and slowly move the mind, checking Vedanas, any kind of Vedana, any sensation, from head to foot, from foot to head. ก็คือใช้จิตวางไว้ที่หัวนะคะแล้วก็ใช้จิตเนี่ยเพื่อดูเวทนาแล้วก็ใช้จิตเพื่อไล่ตั้งแต่หัวถึงเท้าเท้าถึงหัวGoenka would give a Dhamma talk in the evening, and we had an opportunity to talk with a teacher once a day with questions about our meditation. ค่ะท่านโกเอนกาก็จะสนทนาธรรมในช่วงค่ำนะคะแล้วก็ครั้งวันละ1 ครั้งค่ะ So the entire technique is moving the mind through the body and having sati about each small part of the body and maybe eventually if you're able to move the mind inside the body checking different parts if your samadhi is strong enough ก็ใช้เทคนิคก็คือใช้จิตอะค่ะเคลื่อนไปตามร่างกายเคลื่อนไปตามอวัยวะต่างๆเพื่อสร้างสมาธิค่ะIt was called sweeping, like you sweep down, you sweep up, you sweep down, and the concept was based on the idea that the mind that is practicing the samadhi of Vedana is a pure mind, and it helps to align or purify the physical body and...ultimately results in some panya ก็คือใช้จิตเพื่อเคลื่อนเดินไปทั่วตามอวัยวะต่างๆของร่างกายอย่างนี้นะคะ There was no instruction for just analyzing the mind or watching the mind. I took courses that lasted 10 days, 20 days, 30 days.But I never received instruction about practicing sati. ก็คือลุงเจก็อยู่ในคอร์สค่ะ
จอยคอร์ส10 วัน20 วัน30 วันแล้วก็ทำแบบนั้นนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการแนะนำหรือว่าได้รับการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องสติ When I returned to America, there were no teachers of this technique in America, and gradually I stopped practicing and entered into my secular life. ก็ในช่วงเวลานั้นที่อเมริกาลุงเจก็ได้เดินทางกลับไปอเมริกานะคะช่วงเวลานั้นก็ยังไม่มีครูสายสมาธิที่สอนสมาธิแบบนี้ต่อเนื่องก็เลยหยุดทำแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตทางโลก About 20 years later, I met someone who was practicing this Goenka technique, and I learned there's a meditation center not far from where I lived. ก็20 ปีต่อมาก็เจอครูบาอาจารย์ที่สอนสมาธิในสายท่านโกเอนกานะคะศูนย์ของเขาก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านลุงเจนะขณะนั้น So I went to that center, and again I began to take this form of meditation in these 10, 20, and 30-day courses. ก็ไปจอยคอร์สนะคะไปร่วมคอร์สสายเดิมวิธีการปฏิบัติเหมือนเดิมอะค่ะก็เข้าคอร์ส10 วัน20 วัน30 วันแบบนั้นเหมือนเดิม I could not see even the slightest change ก็ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนก็ไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในความทุกข์ที่มีนะคะ I went to a 30-day course very far from my home. I had to fly there, and I had a kind of breakdown. I felt I could not continue, that I was defeated, that it was hopeless, and the teacher was worthless. ก็หลังจากนั้นก็ไปเข้าคอร์ส30 วันในอีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างไกลจากบ้านนะคะแล้วก็ครั้งนั้นก็รู้สึกเหมือนอยากจะยอมแพ้และรู้สึกเหมือนสิ้นหวังเพราะว่าแบบรู้สึกว่าครูอาจารย์ที่สอนที่นั่นก็แบบไม่ค่อยเกื้อกูลไม่ค่อยเมตตาเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกเหมือนใช้คำว่า break down เหมือนสติแตกอะไรอย่างเงี้ย I didn't know where to find a different teacher or a different technique, a different school of meditation. I don't remember, but someone told me about a teacher in Thailand. And I telephoned that temple. They said I could come, and I flew to Thailand. ก็ตอนนั้นก็ยังหาครูบาอาจารย์ไม่ได้นะคะเราก็มีได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะก็มีคนแนะนำให้ไปสถานที่ที่หนึ่งลุงเจก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางไป The teacher did not speak English, but there was someone who could translate. The technique was also very disciplined. It was also from Burma. It was Vipassana, Burmese style, but not the same as Goenka. In that technique, I would sit on a mat 40 minutes practicing samadhi, and then stand up and practice walking meditation for 40 minutes. ที่นั่นก็สอนวิปัสสนาในรูปแบบของพม่านะคะก็คือให้นั่งสมาธิแบบนั่ง40 นาทีแล้วก็เดิน40 นาที To bring the mind home back to the body, the technique required that we have sati of every movement. So I would say reaching, touching, gripping, lifting, moving, touching, drinking, like this, with my hands when I'm walking,
lifting, moving, touching, stepping, lifting, like this. That was the technique that you just repeated all day and day after day. ก็เป็นรูปแบบที่ทำให้จิตกลับไปอยู่ที่เรียกว่าบ้านนะคะโดยผ่านการมีสติผ่านอิริยาบถต่างๆก็จะยกจับกินดื่มนอนหรืออะไรตลอดทั้งวันนะคะ I was told that if I was walking in meditation and some thinking arose in the mind, I should stop. I should forbid any kind of thinking. ก็ได้รับการแนะนำว่าถ้าในขณะที่เดินอยู่ถ้ามีความคิดเกิดขึ้นก็ให้หยุดเดินแล้วก็ไม่ควรให้มีความคิดอะไรเกิดขึ้นเลย I stayed in that temple 60 days practicing this technique. When I finished that course, I was extremely disappointed in the work and the lack of benefit or result from the efforts I made. ก็ฝึกอยู่แบบนั้นนะคะ60วันแล้วก็พอฝึกจบก็รู้สึกผิดหวังว่าหาประโยชน์สาระจากการฝึกแบบนี้ไม่ได้ค่ะ It was pushing a rock up the mountain. รู้สึกเหมือนกำลังเข็นคบขึ้นภูเขาเข็นหินขึ้นภูเขาอย่างนั้น Not getting to the top. แต่ก็ไม่ถึงยอดสักที And we are promised by the Buddha that if we have right view, right understanding, right effort, if we practice the Eightfold Path, we are promised to be successful. แต่ก็มีคำตรัสของพระพุทธเจ้าว่าถ้ามีทิฏฐิที่ถูกต้องมีความวิริยะที่ถูกต้องนะคะดำเนินตามอริยสัจสี่อะค่ะยังไงก็ต้องถึงประสบความสำเร็จ So if we're not, either we're making some mistake in the practice, or perhaps that technique isn't appropriate for our personality, our nature. We're fighting to do something that should not be a war. ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จนะมันก็เป็นไปได้สองอย่างที่อย่างหนึ่งก็คือทางผิดหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือทางอาจจะไม่เหมาะสมกับผู้ปฏิบัติ I came home depressed. I went online. I found a girlfriend and got married. ก็รู้สึกผิดหวังกับการปฏิบัติก็บินกลับบ้านแล้วก็มีแฟนแล้วก็แต่งงานเป็นครั้งที่สอง That didn't work either. ก็ยังไม่เวิร์กเหมือนเดิม So when that relationship wasn't making me happy, and I had been caring for my mother for 14 years, and she was 104 years old at that time, I was desperate for some panya, some relief from my suffering. ก็ตอนนั้นหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตคู่นะคะแล้วก็ดูแลคุณแม่ที่อายุมากมาประมาณ14ปีแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันสิ้นหวังกับการหนทางที่จะออกจากทุกข์นะคะ I didn't know I could go online and find an Ajahn Chah International Meditation Center. I didn't know that. I had never heard of the Thai forest monk tradition. All I knew to do was to go back to that technique that I didn't like. ก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักว่ามีศูนย์ของหลวงปู่ชานะคะไม่รู้จักทางสายวัดป่าก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยกลับไปภาวนาแบบเดิมใช้เทคนิคแบบเดิม I had met a nun at that temple where I sat for 60 days, and she had been
a co-teacher. The abbot of that temple was my primary teacher, but when he was busy, one of the nuns was my teacher. ก็ได้พบคุณแม่ชีคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์นะคะแต่ว่าคุณแม่ชีคนนั้นก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมีกิจธุระยุ่งอยู่เหมือนกันก็เป็นครูบาเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์จริงๆแท้ๆท่านแรก I contacted the Meishi, asked her if she would teach me again. She said she was retired. She did not live in the temple. She had a private residence. And she said, well, it's really not convenient. I'm retired. I wrote letters 3 times asking, please reconsider. And on the 3rd time, she invited me to come back. ก็ติดต่อไปที่คุณแม่ชีท่านนั้นนะคะขอที่จะไปเรียนด้วยไปอยู่ด้วยแต่ตอนแรกคุณแม่ชีปฏิเสธว่าแบบได้เกษียณแล้วตอนนี้ท่านก็ไม่ได้อยู่ที่วัดท่านไปอยู่ที่อยู่อาศัยของท่านเองลุงเจก็เขียนจดหมายไปตื้อ3 รอบท่านก็ปฏิเสธจนครั้งที่3ที่เขียนจดหมายไปท่านก็ตอบรับ I built a small house, more than a kuti, but less than a house.Near where she lived, very near. And for 1.5 years, I practiced 40 minutes sitting, 40 minutes walking, and trying not to think. ก็ไปอยู่ที่นู่นลุงเจก็สร้างบ้านเล็กๆนะคะที่ใหญ่กว่ากุฏิแต่ว่าไม่ถึงกับใหญ่เท่าบ้านเนี่ยค่ะอยู่ใกล้ๆที่คุณแม่ชีอยู่เราก็ฝึกฝนแบบนั้นฝึกฝนด้วยการนั่ง40 นาทีเดิน40 นาทีก็ฝึกฝนอยู่แบบนั้นI met with her once a week for Dhamma instruction and for her to check me. ค่ะแล้วก็ไปเจอคุณแม่ชีอาทิตย์ละครั้งเพื่อส่งกันบ้านแล้วก็สนทนาธรรม The last time we met, she said, "You know, I don't think I'm going to live very long." She was about 54 years old.And I was near 70. I'm thinking maybe she means she won't live 20 more years like me. She died in a car accident 7 days later. ก็ครั้งสุดท้ายที่พบกับคุณแม่ชีนะคะคุณแม่ชีก็บอกว่าอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานตอนนั้นคุณแม่ชีอายุ54คุณลุงก็ประมาณ70แล้วคุณลุงก็คิดว่าไอ้คำว่าไม่นานของคุณแม่ชีนี่คือแบบว่าอาจจะอยู่ไม่ถึง70หรอก20 ปีให้หลังแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น7 วันคุณแม่ชีก็ประสบอุบัติเหตุรถยนต์แล้วก็เสียชีวิต At the funeral, I met someone who recommended a place for me to continue my practice down near Surat Thani.ก็ที่งานศพคุณแม่ชีก็เจอกัลยาณมิตรท่านหนึ่งที่แนะนำว่าให้ไปฝึกปฏิบัติภาวนาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี The Meishi lived in a very small village named Pangyao, close to Chachoengsao. ส่วนที่คุณลุงไปสร้างบ้านอยู่อะค่ะอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะแล้วก็พอมีกัลยาณมิตรแนะนำให้ไปอยู่ที่ใต้อะค่ะคุณลุงก็เลยเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานี This location wasn't a developed meditation center. It was a very small piece of land in the countryside. There was one monk, a young monk, about 35. He spoke some English. He said I could stay there how do we say that? On a temporary basis if he didn't like what I'm doing, he would ask me to leave. ก็ไปที่นั่นก็เจอพระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะเป็นพระสงฆ์อายุน้อยอายุ35 ปีค่ะท่านก็บอกว่าก็ลองอยู่ดูก่อนแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะขอให้ออก I lived in a cave
It was not furnished. It was not finished. It was a real cave. ก็อาศัยอยู่ในปฏิบัติภาวนาอยู่ในถ้ำอะค่ะที่ก็ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเป็นถ้ำจริงๆถ้ำตามธรรมชาติ And my neighbors were scorpions, poison snakes, rats, bats, some snakes 3 and 4 meters long, eating the rats and the frogs. And this was very challenging. ก็มีสัตว์นานาชนิดเป็นเพื่อนบ้านนะคะมีพวกแมงป่องงู 3-4 เมตรมีหนูมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนที่อาศัยอยู่ด้วยกัน This young monk said after some time I can stay but he won't teach me. I'll just have to be my own teacher. ก็พระสงฆ์ท่านก็บอกว่าอยู่ได้แต่ว่าท่านคงไม่ได้สอนถ้าจะอยู่ที่นี่ก็ให้แบบเหมือนปฏิบัติภาวนาด้วยตัวเอง I had developed enough discipline, strong determination, aditan. ค่ะก็อยู่ที่นั่นก็ปฏิบัติด้วยความเคร่งครัดนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตด้วย Yeah. That I could practice minimum 12 hours a day, up to 18 hours a day alone. ก็อธิษฐานว่าจะปฏิบัติภาวนาอย่างน้อยวันละ12 ถึง 18 ชั่วโมงด้วยตัวเอง But I hated it. แต่ว่าก็ไม่ชอบก็เกลียดมันมากเลย And I began to pray. Prayer is not something we learn much about in Buddhism. And I had bought a small statue of the Buddha, and every morning, part of my ritual, I would pray that I could find a teacher who would teach me the way the Buddha would teach me if he was here. ก็แกก็ไปเหมือนเช่าพระองค์เล็กๆมานะคะแล้วก็ทำวัดเช้าทุกวันแล้วก็อธิษฐานขอให้เจอครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมแท้ๆที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอน 6 months later, I lived in the cave 1.5 years. The last 6 months, I was praying to get out. ก็อยู่ที่ถ้ำนั้นปีครึ่งนะคะ6 เดือนสุดท้ายตลอดเวลา6 เดือนสุดท้ายก็อธิษฐานสวดมนต์ขอให้ออกไปจากที่นั่น One day, I had one small bag. I packed up the bag. I walked down the mountain. I went to the street. I hitchhiked to the airport, and I flew to Bangkok. วันหนึ่งก็ตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของลงจากเขาโบกรถแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพ But I didn't know where to go then. แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน And I wasn't yet smart enough to check the internet. ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเช็คยังไงอะไรเงี้ย So I called a friend, the friend who had recommended that Burmese style meditation temple in the first place, which I now no longer wanted to go back to or to continue that technique. And she said she no longer goes to that temple. She has another teacher who is recognized as Arhan. He lives in the mountains between Sakanakorn and Mukdahan. ก็ตอนนั้นก็โทรกลับไปหาเพื่อนคนที่แนะนำให้ไปปฏิบัติกับครูบาอาจารย์สายพม่านะคะซึ่งจริงๆแกก็ไม่ได้อยากจะปฏิบัติแบบนั้นแล้วแต่ว่าก็โทรไปหาเพื่อนคนนั้นก็บอกว่าอ๋อตัวเขาเองก็ไม่ได้ปฏิบัติในรูปแบบนั้นแล้วตอนนี้มาปฏิบัติในรูปแบบวัดหนึ่งที่อยู่แถวสกลนครแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่เชื่อว่าเป็นผู้ที่สิ้นทุกข์แล้ว
She contacted the Ajahn. He agreed to take Farang. There were no Farangs at that temple, and he did not speak English. ก็เพื่อนคนนั้นก็โทรไปติดต่อพระอาจารย์ให้อะค่ะก็ที่วัดนั้นก็ยังไม่มีคนต่างชาติไปแล้วก็ไม่มีใครที่พูดภาษาอังกฤษได้ He had been a student of Ajahn Ban, who was the student of Kang Mar, who was the student of Ajahn Mun. พระอาจารย์ท่านนั้นก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์แบนซึ่งพระอาจารย์แบนก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์กงมาก็ทั้งหมดก็เป็นลูกศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นค่ะ When I met him the first morning, I knew I was home. ครั้งแรกที่เจอพระอาจารย์ท่านนั้นก็รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน I didn't know anything about forest monk tradition, but for the first time, I was allowed to read a book, and there was a small library at the temple in English. ก็ตอนนั้นไม่รู้จักพระสายวัดป่านะคะพอไปถึงที่นั่นก็เลยได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับพระสายวัดป่าในห้องสมุดที่นั่นเป็นภาษาอังกฤษ The morning I met Prajahn, he asked me, "What is your practice?" I told him, and I told him I didn't like it. I especially didn't like walking meditation. I was very confused about how walking meditation works, the value of walking meditation, because my samadhi did not seem to be the same or as good when I'm walking. I didn't want to practice walking. I just wanted to sit. พระอาจารย์ท่านนั้นก็ถามว่าปฏิบัติยังไงมาลุงเจก็อธิบายว่าแกเดินจงกรมทำสมาธิด้วยการเดินนะคะแต่จริงๆแกก็ไม่ได้ชอบวิธีนั้นเท่าไหร่ก็เลยถามว่าจริงๆแล้วการทำสมาธิด้วยการเดินเนี่ยมีประโยชน์ยังไงมีคุณค่ายังไงเพราะสำหรับตัวแกเนี่ยแกรู้สึกว่าวิธีนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้เกิดสมาธิสำหรับแกนะคะ Virtually everything I thought I knew about the practice of meditation and the teachings of the Buddha had been wrong. ก็ตอนนั้นก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ปฏิบัติมาทั้งหมดสิ่งที่เข้าใจทั้งหมดอะค่ะยังผิดอยู่ I'm not saying those techniques, those practices weren't beneficial to other students, but they weren't appropriate for me. ไม่ได้พูดว่าสิ่งที่ปฏิบัติมาค่ะจะไม่ได้ผลกับคนอื่นแต่รู้สึกว่าไม่เหมาะสมกับตัวแกเอง So the teacher said, if you don't like it, don't do it. แต่พระอาจารย์ก็บอกว่าเอาก็ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องปฏิบัติแบบนั้น Now that's revolutionary. Before my entire life, the teacher said, do like this. No questions asked. Just do it. แกก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นการปฏิวัติอะไรบางอย่างเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะครูบาอาจารย์ทุกท่านก็เวลาสอนก็จะบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่าทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น That was the beginning of my liberation. รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นของความเป็นอิสระในการปฏิบัติ I was able to practice in a way that was more natural for me, and I had the benefit of the teachings of the forest monk tradition, reading so much of Ajahn Chah and Mahabua books in English. ก็รู้สึกว่าการปฏิบัตินะคะได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมในรูปแบบของพระอาจารย์ชาแล้วก็หลวงตามหาบัว
And the biggest change for me was beginning to understand that the practice of samadhi does not result in panya. The practice of sati samadhi panya. And you can't have sati without some thinking and some investigating of the Dhamma of your own mind. ก็มีความเข้าใจขึ้นมาว่าการปฏิบัติสมาธิอย่างเดียวอะค่ะไม่ได้ทำให้เกิดปัญญาแต่การที่มีสติมีสมาธิอะค่ะเป็นการทำให้เกิดปัญญาแล้วก็เข้าใจว่าการมีสติสมาธิอะค่ะเป็นไปเพื่อการเรียกว่ารู้แจ้งรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในใจค่ะ Eightfold path, right effort, right sati, right samadhi, 6, 7, 8. I was just beginning to learn that. ค่ะก็เข้าใจคำว่าสัมมาวิริยะสัมมาสติสัมมาสมาธิมากขึ้นค่ะ If we're not being blessed by our practice, there might or must be something wrong with the effort or the sati or the samadhi, because when they work in harmony, they result in panya, which is our liberation from dukkha. ก็เข้าใจว่าการเดินมรรคที่ควบคู่กันความสอดคล้องกันระหว่างสัมมาวิริยะสัมมาสมาธิสัมมาสติสัมมาสมาธินั่นแหละที่เป็นตัวทำให้เกิดปัญญา